Pórke pe nde resepilláva ha pe rejúva rejaguarea nde rapicha ne vesínore chupe, upéva okéta aire acondicionado guýpe okororõ ha las dos de la madrugada nde rasyetéramo nandesokorremo'ãi. No, nandesokorremo'ãi. Ha umíva iporã jaguereko en cuenta. Otra cosa, Sergio, ñande entre campesino, entre hermano, ñande voi japractica la discriminación, ñande voi ñañodiscrimina. Sí, así mismo. Fulano rajy 15 años icumpleaños. Oñeinvitáta peteĩ candidato mba'e hína icorbata o si no pe candidato ogana'akue. Upéva ndaha'éi ojehayhúgui, upéva cepillero lo mitã oinvita chupe hína. Cepillero, exacto. Ha péape ko la ñaime. Ha péape iplata memete pe mesa pukúpe oguapy hína karai fulano rógape. Ho'u peve la ryguasu ka'ẽ, la sopa, la ensalada, la whisky, la cerveza. Pépe. Ha vecino-kuéra katu Amoite amoite yvyraguýpe ogakupeguípi bandeja cartón-pe akytami oñemoĩ chupe ipópe. Sí. Péva peteĩ discriminación, Sergio. Sí. Y ha ñande japractica upéva. Ha ojejapo ha upéi ko'ẽrõ opa la farra katu ha ña fulana jey ou ña fulana-pe oipytyvõ hína omopotĩ hag̃ua ijyvyraguy ombyaty hag̃ua silla ha mesa. Sí, así mismo es. Mba'éicha ko mitã nañañeme'ẽi en cuenta que ñande vecino rehe'ỹ ojohogaykeregua ndajavaleiha ojohegui ha ñame'ẽ privilegio. Ñame'ẽ ñande ha la ipláta con lo mitã ndo ndogradesemo'ãi ñandéve. Ha'ekuéra ho'u hevéva voi. Ha'ekuéra oguapy de los mejores restaurante-pe, ho'u shopping-pe. Ha'ekuéra hembi'ukuéra naiñetino'õivarã. Ndoguejýiarã so'o rehe mberu hovy. Peẽko peimo'ã ha'ekuéra ho'u ipy'a entero. Pe ñande jajapóva chupekuéra. Solamente ikatu hag̃uáicha oatrapa ñane conciencia ha En el día del voto ñandegueraha hag̃ua ñanemokuãhũ ha upéi ja'opoíme ñandehegui, upearãmíko ñaneaguanta hikuái lo mitã. Upearãmíko ha'ekuéra og̃uahẽ pe ñande róga reguérape oñerremanga, upearãmíko ojagarra pe ñane sombrero piri ombosuru iñakã rehe, upearãmíko oñaprende ñande ati'ýrõ osẽ hag̃ua fótope. Ha upéi katu lo mitã, ko'ág̃a rehenóiramo, Pe pendejogua'akue cincuenta mil rehe, pe perregala'akue sue lechón, perregala'akue sue ryguasu ka'ẽ, upéva ko'ág̃a pehenóiramo, Esta llamada será derivada a un buzón de mensaje. Así mismo. Péva la pende respuesta. Ha péicha ko eikuaa mba'épa. Ñane rakate'ỹ ojohe mboriahuháicha tapichakuéra. Sí. Porque peẽ mboriahu chokokue pesẽramo peñemanifesta, pejerure pende deréchore, ha'ekuéra oĩ pende kóntrape ombou policía, oñoheka pende rehe'ỹ ha pende mokã garrótepe. Sí. Péva la ñagana ha pende apo de aragán ha de ky'a. Péva la ivaivéva lo mitã ha ñañeme'ẽramo en cuenta Mboriahu rehe'ỹ ovivíva ciudad-pe autoridades, taha'e oĩva hína de alto nivel, umíva ndaikatúi hína ajépa mboriahu noñotỹiramo mandi'o, mboriahu noñotỹiramo kumanda, mboriahu noñotỹiramo avati, mboriahu noñotỹiramo sevói, mboriahu noñotỹiramo papa, ha'ekuéra ndo'úi mba'evete lo mitã. Péva jaguereko'arã en cuenta javalora ha ña'onra'arã a la gente honesta campesina olucháva ko'ẽ guive pytũ meve ohapýva camisa lomo kokuépe omba'apo hag̃ua ikatu hag̃uáicha oguenohẽ tenonde gotyo ifamiliakuéra. Péro ñande principalmente jajevaloráva'erã avei tapicha okaraguekuéra, jajerrespetaka, ñadefende pe ñande derécho, ani ñavende ñande derécho ni ñane conciencia ha upéi ñanempavona yvýre hikuái ha ñande japaga la consecuencia okausa pe división familiar, desmembración familiar, heta sy tuvakuéra Navidad ha Año Nuevo hi'aiguĩmava ohasátava hína ipesebre renondépe ha'eñomi hesay hova rehe porque imemby fulana ha imemby fulano oime España o Argentina-pe Oje'óikuri jaiko porãve rekávo pórke ndoguerekói oportunidad omba'apo hag̃ua itávape, hetãme, ha upémarõ oho ojeporeka oheja isy ha itúva ha ifamiliakuéra. Ha péva peteĩ triste realidad, Sergio, ha mientras que mi ñande jasepilla'akue, mientras que ñande jaalava'akue hína Navidad ha Año Nuevo hóga renondepekuéra, una cuadra de vehículo lujoso ha'ekuéra ofarrea banquete ha ñande katu mba'e la ñagana lo mitã. Es la realidad, Sergio. Es la realidad, che ajuhu este Guido, aquella persona que tiene mucha plata ijegoísta la, la iplata ko ijegoísta. Sí. Ohecha ha'e ijehénte omaña aja, ijehénte ha'énte ojehayhu ha este péva peteĩ tipo hetaitei iplata aja ha ni iproblemaháre oiko. Ha oho la peteĩ vidente-pe he'íngo umi ohecháva. Popyte umi. Ha Oho ohecha, oho he'i chupe, che problema he'i chupe, nda che feliz che he'i chupe. Ha aipota che pohãno he'i chupe. Ha he'i chupe, ejogua ñandéve peteĩ espejo pyahuete he'i chupe. Peteĩ, pero ani mavave omaña tijype he'i chupe. Peteĩ espejo pyahuete, peteĩ espejo virgen ja'e chupe. Bueno, ha ejogua ñandéve upéva ha upévare ajapóta nde la nde pohãg̃ua he'i chupe. Ha ojogua. Ha aníke he'i chupe toje, toje, mba'éichagui, tojeforra, ani mavave omaña ypéti. Ha bueno, ojogua, forra, oliapa, ogueraha. Bueno, eavri he'i chupe. Ha emañami pe espejo-pe he'i chupe. la vidente he'i la tipo. Emañami pe espejo he'i chupe. Ha mba'épa oje oavri la tipo la espejo ha omaña aja. Ha mba'épa rehecha he'i chupe. Ha ajehechárõ che he'i chupe. Bueno, ha justamente he'i chupe. Péva la ne problema he'i chupe. Ndéko ndénte ejehecha he'i chupe. Ndehechái mavépe he'i chupe. Exactamente. Péva ejemplo. Ejemplo Péva porãite chiste bíblico hína. Sí, sí. Ndéko pépe ndénte ejehecha he'i chupe. Ha ndéko ndehechái mavépe he'i chupe, la ne entorno ndehechái he'i chupe. Exactamente. Bueno, ha péva la ne mba'asy he'i chupe. Egoísta. Egoísmo. Exactamente. Sí. Así que Espectacular.